Wëllkomm bei Spiritualitéit riicht eraus. Mäin Numm ass Max an ech probéieren de Fuedem vun deem leschte Podcast opzegräifen, wou et ëm déi Saach gaangen ass, dass Leit sech als Déier zum Beispill identifizéieren. A genau do ass e Punkt, deen ech opgräife wëll, well ech deen extrem wichteg allgemeng fannen, net nëmmen dowéint, mee et ass, ech soe mol, dat Spill vun Identifizéierung versus Individualitéit, wat et domatten op sech huet an a wat fir eng Richtungen do verschidde Saache ginn. De Punkt an der Geschicht ass, dass eng Identifizéierung bedeit, dass ee mat eppes identesch geet. Dat heescht, et ass u sech net, dass mär dat selwer sinn, mee dass mer mengen, dass eis Identitéit ass dat wat och en aneren ass. Spannenderweis an der an der Pyramid vun den neurologeschen Ebene vum Dills ass dat Thema Wer noch huet dat als Fro geheescht. Dat heescht u sech ganz oft ass d'Spiritualitéit oder den de Grond firwat een hei ass, de Sënn, deen ass iwwert dat Ganzt gestallt ginn an ebe wéi gesot mat der Fro Wer noch? A mär hu vun der Identitéit geschwat, mat der Spëtzt vun der Pyramid, wou mer dovunner geschwat hu wee mär sinn. A wat ee sech déi Saach méi laang ukuckt, wat déi Saach ëmmer méi konfus gëtt, fir et mol esou auszedrécken. Well iergendwéini hu se deen ieweschten Deel vun deem Wer noch, also eis spirituell, eise spirituelle Message, hu se als Spëtzt vun der Dénge gemeet an net méi getrennt vuneneen. Dat heescht, och wann den Dils mat deem Wuert Identitéit nach net esou richteg lung, war et awer kloer, dass déi Gruppenzugehöregkeet eng Saach ass, déi illusionär ass, fir et brutal auszedrécken. Dat heescht, ech liben et, wann esou Sätz komme wéi Jeder ist sich selbst der Nächste, dat ass e Saz vum Däiwel, kéint ech mech ewechgeheie vu Laachen, well jo, mär stiechen an eiser Haut an net an deem Nächsten. Voilà. An déi Saach von wegen, dass et déi Zugehöregkeet gëtt zu iergendwellege Saachen, dat hunn ech jo schonn erkläert, dat läit eis am Blutt säit der Zäit vun den Urmënschen, wou mer festgestallt hunn, dass dee Moment, wou mer eis an enger Grupp beweegt hunn, also zu där Grupp gehéiert hunn, d'Gefor vun iergendeppes dobausse gebufft ze ginn, wesentlech méi kleng war. Mee dass déi ideell war, An dass dat u sech illusionär ass, dat huet ee spéitstens da gemierkt, wann nëmmen nach ee Stéck Fleesch do war, well dann ass déi Gruppenzugehöregkeet ass op eemol zëmlech séier d'Baach ofgaangen. An dat ass haut nach net besser, well ech menge spéitstens bei der Geschicht mat Covid hu mer et alleguerte gemierkt, Vereenegt Europa, Weem seng Diere waren als éischt zou? Mär sungsen hei a Lëtzebuerg festgefuer wéi op enger Insel an 't wollt kee méi eppes mat eis ze dinn hunn. Mir sinn net méi iwwer d'Grenze komm. Spéitstens do wësse mer, wéi dat funktionéiert. An och do, wéi séier dat getrennt war, geimpft géint net geimpft an denkt nëmmen mol eng Kéier zeréck un déi ganz Dënge, falls der et scho sollt vergiess hunn, dat ass är Gruppenzugehöregkeet a wéi wichteg se ass. An och um Spirituellen hunn ech dat scho materlieft, well jo do, dat hunn ech och schonn eng Kéier erkläert, dat Thema opgegraff ginn ass, tjo, wien et bis elo nach net begraff huet, dee soll mat ënnergoen, dee soll futti goen. Dat waren eis héich spirituell, empathesch Leit, just esou zur Informatioun. An et ass genau dat, wou ech soen, mär hunn do u sech net wierklech eng Saach, eng Identitéit, dat ass, dat ka vun haut op muar zack weg sinn an et weess kee wéi et gaangen ass, dann gesäit ee wat een dovunner huet. Also, de Gedanke von wegen, wann iergendeen higeet a sech mat iergendeppes oder mat iergendengem identifizéiert, da seet en domatter just aus, dass en domatten identesch geet. E bëssen esou, wéi wann Der e Buch liest vun iergendengem Held oder engem Antiheld an Der identifizéiert Iech mat em. Dat ass net per se schlecht. Well där sot Äech, jo, dat ass eng Geschicht an ech kann deen absolut noëmfannen, wat deen an där Geschicht matmécht. Ech identifizéiere mech mat em, well ech géif do d'selwecht reagéieren. Den Hoken un der Geschicht ass, dass hautzedaags, an dat gëtt ëmmer méi staark, dass d'Leit net mengen, Jo, ech kann dat noempfannen, souguer wann ech soen, ech identifizéiere mech elo mat engem Déier an soen, ja, ech kann noempfannen, firwat dat Déier esou an esou reagéiert. Mee si mengen, dass dee Moment, wou se soen, ech identifizéiere mech domatten, ass meng Identitéit, dass se mengen, ech sinn dat. Dat ass etymologesch, wat dat Wuert betrëfft, vollkomme falsch. An dat mécht eppes mat eisem Ënnerbewosstsäin, well eist Ënnerbewosstsän weess, wat Identitéit bedeit, dass dat identesch ass. Dat heescht, Där hutt 98 Prozent vun Ärem Gesamtbewosstsäin, Äert Ënnerbewosstsän, wat an eng aner Richtung zitt, wou Där mat Ären 2 Prozent waachem Bewosstsän wëllt higoen. Dat kann an Äerch dran nëmmen eng Verzerrung bilden, soss guer näischt. Do kënnt Der net méi mat Äerch am Aklang sinn. Wéini awer si mer am Aklang? Ma bei der Individualitéit. Natierlech, lo hu mer den Déngen, dass d'Leit soen, jo individuell oder sou eng Saach, dat ass dann och schonn sou e bëssen egozentresch an esou i ofgetrennt vun deenen aneren. Anerer soen, ah nee, wann een d'Saachen e bësse méi individuell kann upassen, dat ass schéi fir den Eenzelnen. Dat heescht, da scheiden sich die Geister. Mee wat bedeit dat Wuert un sech? An deem Wuert individuell ass dat Wuert divisé dran. An et ass net, dat heescht dat Wuert in, also in ass net an déi selwecht Richtung, mee et ass de Contraire. Dat heescht, mir sinn net méi bannendra getrennt. Dat heescht, een deen individuell wierklech ass, an dat ass dat wat de, wat de Jung des Öfteren ugeschwat huet, wann hie vun der Individuatioun schwätzt, dat ass, dass ee bannendran erëm mat senge ganzen Undeeler zesummen un engem Strang an am Einklang ass. An deem Moment kënnt Där als Individuum am Einklang och sinn mat iergendenger Wiesenheet oder esou, wou Der sot, Ah, maja, ech kann deem seng Iwwerleeung oder deem seng Technik fir ze handelen, kann ech mat iwwerhuelen, ouni awer missen ze soen, Ech sinn dat. Dat heescht, ech geroden aus der Verzerrung eraus. Ech soen, dat kann en Undeel sinn, well ech déi Technik ka gebrauchen, well ech déi selwecht Iddien hunn, well ech déi selwecht Ethik hunn. Dat ass guer net den Déngen, dat ass guer net d'Thema. An dat ass eng Identitéit, well ech mech domatten identifizéiere kann, well ech do gläichdenkend sinn. Awer mär ass kloer, dass ech net déi Persoun sinn oder net dat Wiese sinn. Dat heescht, ech kann Esouguer wann ee géif higoen a soen, ok, ech sinn elo capabel, wertneutral mer e ganzt Thema un ze betruechten, da kann ech mech mat der Iddi vun engem Engel identifizéieren. Dat mécht keen Engel aus mer. Ech kann als Individuum, well ech mat mir selwer komplett am Aklang sinn, kann ech genau verstoen, firwat Wëllef esou an esou funktionéieren. Dat mécht mech net zum Wollef. Dat verbënnt mech mat der Energie vum Wollef, mee et mécht mech net zum Wollef. An esou ass dat mat all eenzelnem Déngen a mat all Gruppendéngen ass dat. An dat ass eppes, wat an eiser Gesellschaft jo zëmmlech hin ass, wa sech Leit virstellen, Gudde Moien, ech sinn deen an deen, ech si Sekretärin, ech si Proff, ech si Mamm, ech sinn, wéi oft héieren ech dat, ech si Mamm vun 3 Kanner. Brutal gesinn mécht dee Gruppement, dass de Mamm vun 3 Kanner bass, mécht net aus där iergendeppes Spezielles dodranner. Du bass individuell nach ëmmer déi Mamm vun deenen 3 Kanner. Dat kann individuell sinn, dass du an där selwer domatten opgees an dass du dech kanns mat Mammen dovun identifizéieren, mee du bass net all eenzel Mamm, well all Mënsch individuell aneschtes reagéiert, all Mamm aneschtes reagéiert an deenen hir Kanner, dat heescht hir ganz Systemik ass ëmmer anesches, och wann et grondleeënd Richtunge ginn. Där kënnt Iech domatten identifizéieren, mee dass där sidd net Standard fir Mamm vun 3 Kanner. Där sidd net Standard vu Sekretärin, Dir sidd net Standard vu Proff, Där sidd net Standard vu Mechatroniker, Där sidd net Standard vu whatever. An esou sidd Der och net Standard vun iergendengem Déier, vun deem Der mengt, dass Där Iech domatten identifizéiert. Also, nach eng Kéier den Tour gemeet. Individualisatioun bedeit, déi Andeeler bannendran, déi getrennt sinn, erëm zesummen un den Dësch ze kréien, ze mierken, dass dat eent ass. Dat eent mécht iwwregens Ego aus. Dat ass Ego, wat Ego ass. Dat Ganzt, dat ganzt Konzept, wat mär sinn. Identitéit ass, woumat mer eis identifizéieren, woumat mer identesch sinn, gläich sinn. Awer mär sinn net dat. Villäicht gëtt dat deem engem oder deem aneren en Déngen, deen e bëssen esou seng individuell Iddien huet, dass en absolut d'Recht huet, dat ze maachen, och wann et net konform zu deem geet, wat normalerweis an där Grupp gemeet gëtt, mat där en sech identifizéiert. Där hutt dat Recht, dat gëtt Iech d'Fräiheet, dat mécht aus Ärem Déngen eng eenzegaarteg Aart a Weis, mat eppes ëmzegoen. En Thema, wat ech elo des Ëfteren hat, wou Leit gesot hunn, si hunn iergendeng Technik geléiert, ech sinn och grad am Gaang esou eng Technik ze léieren, a wou et heescht, Mettez le vôtre, dat heescht, setzt Ären Deel dran, gebraucht déi Technik an Ärer Aart a Weis, dass se Är Klangfuerf kritt, dass se Är Individualitéit matkritt, dass se Är Schwéngung matkritt. An dann mierkt der och, dass se vill méi authentesch gëtt, well se da bei Äech passt an der se Äech net ugedoen hutt wéi iergend e Kostüm, deen Äech ze kleng ass an der sot, Ah nee, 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 ech identifizéiere mech domatten, also muss ech deen undoen. Ouni dat elo béisaarteg ze mengen, mee stellt Äech mol vir, Der sidd e Mënsch vun zwee Meter Gréisst an Der sot, Ah nee, ech identifizéiere mech als Klengwüchsegen. Giff Der Äech gesinn an deenen senge Kleeder ronderëmlafen? Geet och net, ma dat hei ass genau dat selwecht. Där hutt eng Individualitéit, där kënnt Äech mat Saachen identifizéieren, awer där sidd net déi. Ech mengen, ech hunn et elo oft genuch gesot. Villäicht gëtt Äech dat e bëssen eng Iddi, wéi een déi Saach wierklech kann ugräifen an opgräife kann a wéi Der villäicht e bëssen en en Tri maacht tëschent deenen zwou Saachen, wat d'Leit Äech zielen. A villäicht gëtt Äech dann den dat Äech och de Courage, fir ze probéieren erauszefanne ween där sidd an dat individuell no baussen droen ze däerfen an austauschen ze däerfen. An deem Sënn, Merci fir d'Nolauschteren, schéine Mëtten, schéinen Owend a gutt Nuecht.